When my Ilocano wife asks me to find something and I can't find it, she doesn't say, "Oh, that's okay. I'll go find it." She says, "Imulagat mo tamatam. Umununat to katingiwat mo. Naulog ata, nakagatkan." Ebe, kan naman 2.5 mo, tapa naman magpariban, ta nakastakat na pintasak mamate pa nagkitam. Ay, ni ato ni terenta, gumatang ka ti bilog. Tanon na parto ka kon, napintas ka ti pinagkitak kon. When our kids don't want to finish all the food on their plate, my Ilocano wife doesn't say, "Oh, that's okay, just finish what you can." She says, "Ibuson niyo ata, kakaasyak na nagluto, tapos niyo ibuson. Nagadunga ubing awan makan na. Swerte kayo tamakan niyo aming nga kayat yo. Haan kayo bumapadita, ingana haan nga malinis na plato yo." Bebe, adalalya jiban nyo, simragak, bigla nagsilaw. Dugmol na pankamanan imis bojaref tayon. Bebe, Apay lakay, chicharon ka ba? apaya. Gamin nagtagari ka, nokan kanan ka. Tanga na natagtagarin ka, pay. When I trip and fall, my Ilocano wife doesn't say, "Hey, are you okay? Did you get hurt?" She says, takat kong gunam. Anya ngay, mananatip mo lang nga tukak. When I sleep in, my Ilocano wife doesn't say, "Hey baby, time to get up. What do you want for breakfast?" She says, "Nagngato ti arawon. Darata ka pailata nakaida. Malas ti panagbiyak ti kasta. Nalunog to aming nga mukat mon. Tumakder ka titan." Ayan po sa mga nagtatanong, purong Tagalog po talaga ako. Hindi ako masyadong marunong mag-Ilocano. Hey, yanak mo, sugat ang diaper na. Anya, kamot bakot, ang mom naka-live act, isturbo ka ti pinag-tiktak ko, siyak lang arudan, nagsukat tatay, si kamot tatan ah. When our kids drop something on the floor, my Ilocano wife doesn't say, "Oh, that's okay, sweetie, just pick it up." She says, "Uki si sabasi kasto yon. Ti malikodak lang, nagwara kayo manon. Pirutan niyo ata, abla-ablatan kayo kot." After a party, Ilocanos don't say, "Wow, that food was delicious. I wonder what the recipe was." They say, "Han na ay masya handada. Awan ramraman na. Nalalaay nga pagluto. Uray man, nakakidamak."